Mejuah-juah senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus, jumpa ka kita i bas PJJ minggu enda. Salam sehat i bas kami nari, salam tangguh, salam kemenangen. Mari, ersikap kita kerina, kam si er-PJJ i rumah masing-masing, ya, alu dem kehamaten, reh kita man Tuhan i bas PJJ-nta enda. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan, ipetunggungkenndu denga ka kami banci jumpa ras Kam i bas PJJ kami minggu enda. Kamlah si petangkas sura-suraNdu man kami, gelar pengangkan, erpengertin kami kerna kataNdu, jenari kegeluhen kami bas masa-masa pandemi COVID-19 enda, erpalas bas kataNdu. Alu bage kami tetap megegeh, kami tetap jadi saksiNdu, jadi aronNdu, cecarken Berita Si Meriah kempak jelma si nterem. Terpuji mulia Kam, i bas gelar Yesus reh kami man bandu. Haleluya. Amin. Senina turang kekelengen ni Tuhan Yesus, ogenta i bas minggu enda, bas PJJ-nta sendah, Epesus pindu 2 ayat 8 seh 10. Epesus pindu 2 ayat 8 seh 10, kuogeken man banta bagenda isina. Sabap erkiteken lias ate Dibata nge, maka kam enggo terkelin. Erkiteken tek kam man Kristus, labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Labo ulih pendahinndu, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Tinepa Dibata kap kita, i bas persadanta ras Kristus Yesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Amin. Saudaraku yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus, PJJ kita minggu ini 26 Juli sampai 1 Agustus 2020. Tema ngerencanaken ras ndahiken, janah enda berkaitan dengan ngelitken ras ngerawat inventaris gereja. Saudaraku, perlu bersama-sama kita ketahui bahwa setiap kita ini dilayakkan Tuhan, diperkenankan Tuhan untuk menjadi kawan sekerjanya, untuk bisa ikut mengambil bahagian di dalam tumbuh kembang jemaat Tuhan, gereja Tuhan di tengah-tengah dunia ini. Salah satunya adalah bagaimana kita ikut untuk mengadakan, ya, inventaris gereja atau perkakas-perkakas rumah pertoton. Jadi la ngenca ngelitkenca, tapi pe ngerawatsa. Gelah kerina perkakas-perkakas rumah pertoton enda banci jadi sada wadah guna pemuliaken gelar Dibata, guna pekeke kiniteken, guna pe njagai kinipersadanta. E maka palasna harus jelas. Sue ras pengogenta Epesus pindu 2 ayat 8 seh 10, ya, sipelajari jenda. I bas ayat 8 nina, kita enda jadi anak-anak Dibata, itu murni erkiteken lias ate Dibata. Maka kita ini selamat. Bukan kuat kita, bukan gagah kita, labo beluhta, enda labo pemere doni ya, labo pemere nini-nininta. Kita jadi anak-anak Tuhan, kita mendapatkan karya keselamatan Allah, itu murni adalah kasih karunia, anugerah Allah. Ya, jelas dikatakan di ayat 8. Ya, labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Ya, jadi artinya bahwa seharusnya kita, umat Tuhan atau manusia, ya, tidak punya dasar untuk memegahkan diri gitu loh, atau merasa lebih dari orang lain. Tidak. Di hadapan Allah, kita ini semuanya sama. Sama-sama anaknya, sama-sama umatnya, sama-sama mendapatkan kasih karunia keselamatan dari Dia. Oleh sebab itu, saudaraku yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus, dengan memahami bahwa hidup kita adalah anugerah, keselamatan kita adalah anugerah, maka kita ini harus senantiasa memuji Tuhan, memuliakan Tuhan, mengagungkan Tuhan. Ada banyak cara memang, tapi khusus untuk minggu ini, jemaat GBKP dibawa untuk bersama-sama, ya, bertanggung jawab dalam perencanaan karena inventaris gereja. Jadi, ini perlu. Kenapa? Karena itu tanggung jawab kita bersama. Bukan hanya majelis atau bukan hanya tim inventaris, bukan hanya pendeta atau orang-orang tertentu. Tapi semua jemaat, kenapa? Karena semua inventaris gereja, perkakas-perkakas rumah pertoton itu kan untuk kita bersama, untuk kebangunan rohani kita bersama. Gereja kita ini kan tidak dikapling-kaplingkan menjadi milik orang tertentu, kelompok tertentu, enggak. Ya, gereja ini adalah milik bersama, keluarga kerajaan Allah, keluarga GBKP. Itu jelas dikatakan di ayat 10, tinepa Dibata kap kita i bas persadanta ras Kristus. Ijadiken kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli, si enggo leben irencanaken gelah sidahiken e. Jadi memang setiap kita dipanggil untuk ikut di dalam pekerjaan-pekerjaan Allah yang dituangkan gitu loh di tengah-tengah gereja kita. Seperti tadi saya beritahu kita, keterkaitan ini dengan inventaris gereja. Karena apapun yang ada di gereja itu, itu harus bisa menjadi mesbah doa, menjadi altarnya Tuhan gitu loh. Artinya adanya inventaris, adanya perkakas-perkakas rumah pertoton harus bisa membawa kita bertemu dengan Tuhan. Ya, harus bisa membawa kita saling mengasihi satu dengan yang lain. E maka, rutang pusuhlah kita kerina, bage. Guna ngelitkenca, ntah pe guna ngerawatsa. Ya, e maka perlu i jenda piga-piga hal harus lebe jadi perhatian bersama, kerna katakenlah ngelitken inventaris gereja. Si pemenda, i bas pengadaan inventaris gereja enda harus irencanaken ia alu mehuli. Alu mehuli dingen e, ya tuhu-tuhulah enda sue ras kebutuhen bersama, kebutuhan umat. Misalna bagenda, situkur ateta keyboard si mbaru. Tuhu min keyboard enda, ya, keyboard si memang untuk gereja itu cocok, itu pas, gitu. Dan bisa juga, terpenting keyboard itu menjadi pemersatu umat. Keyboard itu bisa membawa umat untuk lebih lagi menyatakan, ya, rasa hormatnya kepada Tuhan melalui pujian. Jadi yang pertama yang perlu direncanakan itu secara baik adalah ini memang kebutuhan kita gitu loh. Seperti katakanlah, oleh karena pandemi ini hampir semua gereja ya harus sudah dalam penggunaan IT, ya, live streaming, ya, recorder. Mau tidak mau ada kamera, ya, ada juga katakan sound systemnya, ada penataan letak, ya. Jadi ini kan semua kebutuhannya. Maka yang pertama tadi yang ditekankan itu direncanakan dengan baik, disesuaikan dengan kebutuhan. Yang kedua, adi ateta ngelitken inventaris gereja enda me bage, haruslah jelas ise si ertanggung jawab, bage gelah ola kari kataken si dalih-dalihen kita, ntah si tangkoranan kita. Labo aku sange, bage, aku lo kuteh la kuangka, la bage. E maka, perlu kal i bas kita ngelitken ntah pe nukur inventaris enda, ya mungkin informasinya lebe ipepulung di toko A, toko B, harga A, harga B, bage ia. Alu bage kari maka adi kin enggo sibuat keputusen ateta make alat si bagenda rupana, maka kita sudah membeli atau ngelitken yang terbaik lah, bage. Ya, si peteluken, adi enggo ilitken inventaris enda, ya jelas ka min catatenna, administrasina harus tertib bage. Ya, ntah enggo ipake piga-piga bulan, sikap denga nge ntah lang. Adi enggo ceda, perlu nge pesikap, jelas. Adi ibuka bukuna sieteh, inventaris A bagenda genduari enggo cibalna, inventaris B enggo ka bagenda cedana, inventaris C ternyata awet denga, atau inventaris F mulai kin itukur la ipake-pake, banci kang bage, ya kan? Jenari perlu ka si terakhir si perlu si radu ras enda jadi tanggung jawab ras-ras, e me kap soal gua kita njagaisa. Bage, gua kita njagaisa, gua kita pesikapsa, gua kita pekenasa. Ola min sempat inventaris enda istilahna la ipake, tapi enggo terpaksa ibototken. Bage. Irongsokken. Lau dalih ko enggo ipake sekian lama, milik nge kerina limit, limit barang-barang. Adi memang lanai terpake, lanai ipesikap, lau dalih kiloi. Enda kari enggo ilitken, la ipake-pake, terpaksa bototken. Nah, itu kan menampakkan kita tidak bertanggung jawab, ya. Sementara itu semua kan untuk kebangunan daripada gereja kita atau kebangunan daripada jemaat. E maka, senina ras turang, kekelengen ni Tuhan Yesus. Marilah kita sekerina selaku ngawan ni perpulungen GBKP enda, sibuat baginta. Amin kitik, bage. Ya, sipepulung. Adi kin lit si mentukuren, sipepulung serpinta. Ya, bage saja. Adi enggo lit barang e, memang labo kerina kal kita harus kataken njemakisa bage. Tapi adi lit pemetehta, banci sikataken. Adi barang si bagenda rupana, ngerawatsa bagenda. Nah, kira-kira kan begitu. Jadi kerina kita akhirna potensial sebenarnya untuk ikut menjaga, merawat, dan juga untuk ikut membuat semua perkakas-perkakas rumah pertoton enda memang berguna. E dahinta ras. Alu nginget, aku enggo iselamatken Dibata, janah aku enggo iutus Dibata guna jadi sikerajangen Dibata i bas gerejanta enda. Jadi senina turang, Dibata masu-masu kita kerina, mari tetap sipermuliaken Dibata, tetap sibere waktunta ras dirinta, ikut muat bagin i bas gerak pelayanenta. Percayalah, kenca pagi enggo lewat masa-masa pandemi enda, kita pasti semakin luar biasa dipake oleh Allah untuk menyatakan rahmat-Nya. Terpuji Tuhan Yesus, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, tangkas terang man kami kataNdu, kami kerina ipakeNdu guna ikut i bas ngelitken inventaris gereja, bage pe ertanggung jawab guna ngerawatsa. Si terpenting, kerina inventaris gereja enda ipakeken tama pujin, tama kemulian man gelar Tuhan, janah pe njagai kiniersadan sapih-sapih kami ngawan ni perpulungenNdu. Terpuji Kam, mulia Kam, sera selalap i bas gelar Yesus. Haleluya. Amin. Terpuji Tuhan Yesus, saudaraku. Shalom, sampai bertemu lagi di PJJ minggu depan. Salam sehat, salam tangguh.